Billiard. I got so much motherfucking design on right now. Break it down, bring it back, make it clap. I got 3 old thoughts, new block, where that thing. Bitches on my line, and you know they come strapped. Hold up. Saya Kresdi Eski Pendong, mahasiswa Universitas Negeri Manado, Prodi Teknik Mesin. Pada kesempatan kali ini saya akan membahas tentang pengertian termodinamika, yaitu termodinamika berasal dari bahasa Yunani dan terdiri dari 2 kata, yakni termos yang berarti panas dan dinamik yang berarti dinamis atau perubahan. Jadi termodinamika dalam segi bahasa berarti perubahan atau pergerakan energi panas. Termodinamika merupakan salah satu teori fisika yang membahas mengenai hubungan antara energi dan kerja dari suatu sistem. Dapat juga digambarkan sebagai ilmu yang mempelajari besaran fisik tertentu yang menggambarkan sifat-sifat. Konsep ilmu dari termodinamika adalah untuk mengubah kalor menjadi energi yang meliputi proses aliran energi dan akibat yang dihasilkan oleh perpindahan energi tersebut. Dari perpindahan energi ini mengakibatkan adanya perbedaan suhu. Termodinamika erat hubungannya dengan fisika energi, panas, kerja, entropi, dan juga kespontanan proses. Termodinamika terdapat beberapa sistem, yaitu 1. Sistem tertutup, yaitu terjadinya pertukaran energi panas dan kerja, namun tidak terjadi pertukaran benda dengan lingkungan. Rumah hijau menjadi contoh dari sistem tertutup, yang mana terjadi pertukaran panas namun tidak terjadi pertukaran kerja dengan lingkungan. Pertukaran panas, kerja atau keduanya dalam suatu sistem biasanya dipertimbangkan dari sifat pembatasnya, yaitu pembatas adiabatik, yaitu tidak memperbolehkan pertukaran panas. Pembatas rigid, yaitu tidak memperbolehkan pertukaran kerja. Adapun sistem kedua, sistem terisolasi, yaitu terjadinya pertukaran panas, kerja atau benda dengan lingkungan, seperti tabung gas terisolasi. Adapun juga yang terakhir, sistem terbuka, yaitu terjadinya pertukaran energi, yakni panas dan kerja dan benda dengan lingkungan seperti samudra. Sebuah pembatas yang memperbolehkan pertukaran benda disebut dengan permeable. Baik, sekian penjelasan singkat tentang termodinamika dari saya. Kiranya bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shalom, selamat siang.